Malik ibn Dinar deb ulu tabiinlerden. Malik ibn Dinar men deyt başında ayavay günökör, arak içken, kumar oynagan, adamların akısını jegen, bugün de bizim tilmeyen aytkanda bir bandit çornuy uşunda emne bir karakçelem deyt. Ve la tujad ma'asiyatun illa irtakabtuha. Men kılbagan günö kalgan emes deyt. Şu kılıç gerek bolgan nersenin, Kuday tüyü salgan nersenin şu çekeden sanap berem barın kılgamın deyt. Uşintip kündördün birinde bazarda jursam deyt. Bir eri kadın 2 yaşar kiçinekey kızı menen janagı kiçinekey kızına şirindik berip şokolad alıp berip karap atat deyt. Kızı sүйünüp alıp jep atat deyt. Janagı kiçinekey 2 yaşar kızdı kördüm dagı jürөгümden balaga bolgon merim oygonyp ketti deyt. Anan deyt, Allah Taala maga dagı uşunday bir kız berse, men de bir ata bolsam degen oy ketti deyt. Birok bul awalımda maga birөө kız bere turgan awalda emesmin deyt. Antkeni eldin bari bilet deyt, oşol özümdün jerimdin, mamleketimdin jetken emnesi janakı bugünkü günde bizde janakı men kayttım dep kayrılıp atkandarının glabarlары men bolчумун deyt. Kudayga tawba kıldım, oňoldum, özgördüm, üýlendüm, Allah Taala maga dagı kız berdi deyt. Kuday kız bergenden keyin kayra dagı janakı jolga düştüm deyt. Dagı oşol biröөнүн akısını jemey, urmay, tonomoy, arak içmey. Kızım 2 yaşka çıkkanda kızım aldımda turat ele deyt, oşol arak vinosun kuyup alıp içeyin desem 2 yaşar kızım koluma ayağıma katı vurgandan kolumdan stakanım düşüp ketip başka olup aragım dagı sındı, stakanım dagı sındı, jok boldu deyt. Uşunçalık içeyin dep kızıgıp durgan nersemdi kızım sındırıp koydu. Eger oşonda 2 yaşar kızımdan başka birөө bolgonda uje бүттү öldü, ajalı keldi ele deyt. Kızım bolgondugu üçün unçuk albadım deyt. Anan oşonon deyt. Kudayga tawba kılıp, oňolup, namazımda okup jursam deyt. Kündördün birinde kızım 5'ke çıktı deyt. Kızım 5 yaşka çıkkanda Allah'ın ajalı menen deyt. Kuday kede berese deyt, bergeni sınov eken, alsa algany sınov eken deyt. 5 yaşar kızım oğru dünya meni ötüp ketti deyt. Anan ayttım deyt. Bu sınavdum bar elemne maga dedim deyt. Başkaga barbay, Beşmetke barbay, Taşmetke barbay, bardyk ele sınov menen Allah Taala meni sınay berebe. Hiç kimge mınday azap kelgen emes. Özüm zarıgıp jürüp kızdı bolsam, bul kızım da 5'ke çıkkanda meni alıp koysa. Evet dedim deyt. Bardığın taşladım da kayradan janagı araka kirdim deyt. Kayradan içkiç bol içip tünde uktap atıp tüşümde mahşar, kıyamat, beyiş, tozok tüşümde gördüm deyt. Mına oşol tüşümde karasam bir çoğun acıdar cılan artımdan kuup jönödü deyt. Kaçıp barasan aldımdan bir karıgan aksakal çıktı deyt. Aksakal meni muna cılandan acıdardan kutkar desem deyt. Balam menin kolumdan kelbeyt, özüm araň turamın. Bu jak karap kaç dedi deyt. Cılan jakın deyt, kayra kesem aksakal dagı aldımdan çıgat deyt, kayra ele astından. Aksakal tigi cılandan acıdardan meni kutkar desem deyt. Balam özüm araň turam, seni kutkara albaymın. Munol togo karap kaç dedi deyt. Ayga kaçam, beyga kaçam, akırı barsam, jana 2 yaşta ötüp ketken kızım oşol жерден çıga kalıp cılandı tosup meni kucактап kutkarıp kaldı deyt. Anan oşonda kızım keremetli Kur'an'daki Allah Taala'nın "Alam ya'ni lillezine amanu en takhsha kulubuhum li zikrillah" Allah'ın zikri iman keltirgenlerinin jüröktörü Kudaydı estegen uçurda jumşay turgan, Kudayga kayta turgan, ezile turgan uçur kelbedi degen ayatты okudu deyt. Hadis suresi 16. ayat. İmandılar Allah Taala'nı estegende jüröktörü jumşap, jibip, kayra Kudayga kayta turgan uçur kelbedi degen ayatты okudu deyt. O kızım ıylap, senler Kur'an okugandı bilesiler mi dedim deyt. O atake biz selerge karaganda keremetli Kur'an'ı jakşırak düşünöbüz, jakşırak okuybuz dedi kızım deyt. Kızıma karap ıylap durup, o kızım akbirini an haza savban. Meni kuup kelgen cılan acıdar jönünde kabar berçi alayım. Ne bolgon cılan desem. Atake al senin ömür boyu ötkörgön, günö menen ötkörgön, kündörüň, tündörüň kılgan günö işleriň dedi deyt. Ыйлап, o kızım tigi aldımdan çıkkan aksakalçı jardan beri albayım dedi. Jardan bergisi keldi, jakşı kişi eken, birok emnegetir jardan berbey koydu deyt. Özüm araň turam dedi kızım, al aksakal kim deyt. Atake, al aksakal sizin kılgan sowap işleriňiz.
Саналуу бир эптемей жасалма сооп иштериңиз бар эле. Ал сооп иштериңиз тозоктон дагы бир эмне, бул жерде Аллахтын азабынан да куткарганга жарабады дейт. Ал ошол араң гана сизге багыт көрсөткөнгө, бияка кач, тияка кач деп мага жетип келишиңизге гана бир себеп болду. Болбосом, сиздин ошондой азаптан башкадан куткарганга сизге мүмкүнчүлүк болбоду, анын колунан келбеди дейт. Лаула аннак anjabtani walaula anni mittu saghira ma kana hunaka shay'un yanfa'uk. Eger sen mendey kızlı bolup, uşul mendey olgan kızın жашында өлбөгөндө бүгүн сени эч нерсе куткара албайт эле dedi дейт. Кээде перзентинен башкадан эрте айрылгандар, башкалар бүгүн өзгөчө эмне, оорукчан төрөлүп калып атат, башка болуп атат, операциядан башкадан чыкпай өлүп калып атат. Берсе бергени дагы Кудайдын бергени, ошентип өлүп калса, өлгөнү дагы Кудайдын бергени. Malik ibn Dinar'dın kızı aytат, ataka deyt, eger mendey kızlı bolup, uşul kızın жаштыгында өлбөгөндө, азыр бул жыландан кутулуу мүмкүн эмес, түбөлүк Аллахтын тозогунда калды элеңне дейт. Ушул мен кичинекей кызым, анткен Аллах Таала ушундай эмне жаш наристелерге, балагатка жетпесин, ата меримине тойбосун өлгөн наристелерге кыяматта мүмкүнчүлүк уялат экен. О Раббим, муну мен тирүү кезинде мен эркелете алган жок, сүйө алган жок, кучактай алган жок. Бул дүйнөдө ата мериминен, апа мериминен ажыратпа десе, канчалык күнөөкөр болбойлу? Ошол жаш балага мээрим берсин деп Аллах Таала күнөөлөрүбүздү кечирип, ошонун урматына бейишке киргизет экен. Кээде кимдир бирөөнүн небереси, баласы, кызы ушинтип жаш дүйнөдөн өтө турган болсо, мунан трагедия жасабастан эмне? Аллах берди, алды. Каалаганда берипсин, каалагандан алыпсын айт. Кереметтүү Кур'анда айтат. Кээ бирөөлөрүнө кыз беребиз, кээ бирөөлөрүнө эркек беребиз, кээ бирөөлөрүнө экөөсүн беребиз, кээ бирөөлөрүнө экөөсү тең жок дейт. Бардыгы Кудайдын сыноосу. Алдыга жылып алыңыздар, арталар батпай каласына, жакын отуруп алсаңыздар жакшы. Мечиттин подвалында дагы жай бар, үстүндө дагы жай бар, сыртта дагы жай бар, Кудайым буйрса батасыздар. Malik ibn Dinar ошентип кызым эмне мени куткарып калды дейт. Карасам, Аллаху акбар деп багымда атказдан айта чочуп ойгонуп кеттим дейт. Мунун баардыгы түшүндө болгон окуя. Ойгонуп кетип дейт. Аран дейт Аллах Таалага, "Код ана я Рабб, о Раббим, мана эми тооба кылам, эми кайтам" дедим дейт. Акырын мечитке бардым дейт. Багымдатка мечитке барсам, имам багымдат намазын баштады дагы дейт. Имам Allahu akbar deb namazga kirişer menен Fatiha surəsindən keyin "Alam ya'ni lillezina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah" hadis surəsini okudu. Jana men түшүмдөгү кызым окугам, ыймандуулар Кудайды зикир кылган учурда, Кудайга кайта турган, жүрөктөрү жибий турган учур келбедиби? Жетишет, кайтпайбы эми деген аятты окуду дейт. Мына ошол күндөн баштап мен не кылдым дейт, тооба кылдым да Кудай жолуна кайттым дейт. Malik ibn Dinar tabiinlerden en sap başında turgan, sahabalardı körgöndördün en başçılarından bolgon emne ulu tabiinlerden. Muna oşendi Malik ibn Dinar kança uzak ömür yaşadım deyt. Muna oşol uzak ömürümde daim tündeleri turup taң atkıça namaz okup ıylayt elem deyt. İlahi ente vahdek allazi ya'lem sakinel cennet ve sakinel nar. O Rabbim beyiştin yaşaoçuların jana tozok eylerin sen jakşı tanıysın, jakşı bilesin. Men ошол тозок эйлеринен боламбы, бейиш эйлеринен боламбы билбеймин. Аллахым мени бейиш эйлеринен, тозок эйлеринен кыла көрбөгүн деп дайым Кудайга жалбарып суранат эле. Malik ibn Dinar мына ошентип дайым тооба кылып, дайым мечиттин эшигине саар менен багымдаттан кийин туруп алат экен. Намазды окуп, багымдаттан чыккандан кийин мечиттин дарбазасына туруп алып туруп, "Ayyuhal Abdul Asi, ud'u ila mawlak." Ey günökör pende, Rabbine kayt. Kojoyununa kayt. Ayyuhal Abdul Gafil, ud'u ila mawlak. Ey gafilette жүргөн, kojoyunun, Rabbisin, Kudayın unutup koygan pende, kojoyununa, Kudayına kayt. Ayyuhal Abdul Harib, ud'u ila mawlak. Ey kemçildigi köp zatlar, Kudayga kaytkıla dep, күндө эрте менен багымдаттан чыгып алып мештин дарбазасына кыйкырып турат экен адамдарга. Гапилетте калгандар, күнөөкөр болгондор, күнөөсүнөн тооба кылбай жүргөндөр Кудайга кайткыла деп мына ушундай эмеске өтүп турат эле дейт. Malik ibn Dinar ушинтип хидаятка канчалаган адамдардын ыйманга келишине себепчи болуп, туура жолго кайткан инсан.